Потом, ойдо. Кузьгубей но Тышкыли — музъем дурын куноын выжыкылысь валтӥсь геройёс. Нош улонын Миша но Коля, Ижкарысь 195-тӥ нылпи садэ ветлӥсь покчиос. Инкуазез утёнлы сӥзем выжыкылэз дасязы туэ «Выжы, выжы, выжыкыл» фестивале пыриськон понна. Куинь арня пала дасяськизы, выжыкылзы адӟымон пӧрмиз. Туж бадӟым анай-атайёслы, соос мыным юн бадӟым поддержка лэсьтӥзы. Пиналъёсмес дышетӥзы кылъёссэ но, тани залмес но украшать карыны юрттӥзы, и тани празднике но лыктэмын анай-атайёссы учкыны пиналъёссэс. Одӥгзэ но фестивалез уг кельто 112-тӥ нылпи садысь покчиос но. Таязэ соос «Лы корка» выжыкылэз дасяллям. Ужрадэ пыриськыны мылкыд карись пиналъёс пӧлын зэмос быръёнъёс ортчизы. Котькуд пинал пӧртэм со, вераськыны но быгатэмез, звукъёсты пуктэмез, а сцена вылэ поттӥськод ке, кутэм потэ сыӵе пиналэз, кудӥз чылкыт вераны быгатэ. Фестивале пыриськем нылпиос удмурт кылын уг верасько. Но сцена вылысен адӟиськиз: кылэз дышетон соослы капчиен сётӥське, чылкыт но чебер вераськыны тыршо. Мы учились с Галиной Аркадьевной, я ещё дома с мамой училась, и у меня всё получилось. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн «Выжы, выжы, выжыкыл» нылпи фестивалез одӥгез кема но усто ужась проектэз луэ. Театр возьматон пыр пинал усьтӥське, солы удмурт кылэз дышетон но гажан мылкыд пыӵа. Соос ведь туж ӵаляк дышо. Вакчи дыр куспын, котькыӵе кыллы, со зэмзэ но, юнме уг шуы, пичи дырысен, 5 аресозь, пе, дышетоно пӧртэм кылъёсты. И сое ми адӟиськом тани та фестивальын. Ижкарысь нылпи садъёс сяна, ужрадэ пыриськизы Пичи Пурга ёрос центрысь нылпи садъёс но. Покчи артистъёс вормисе потэм нылпи садъёс пумиськозы Эшъяськон юртын гудырикошкон толэзьлэн пумаз. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».